Kwambiri amene alankhulapo pa za amene a President Peter Mutharika ayambira ulamuliro wawo masiku 100 apitawo akuyamikira. Inenso ndikugwirizana nawo anthu amenewo. Ndinanenaponso mbuyomu kuti a Mutharika chiyambi chawo zabwino zikuchuluka kusiyana ndi zotsamwitsa zimene zilipo, zimene sanazikonze kapena akuzikonzabe. So mwachidule, chiyambi chawo chikupereka chikhulupiriro ndi chilimbikitso kuti mwina tikapitira chonchi kusogoloko tikhoza kuona kusintha kwakukulu pa machitidwe a zinthu kapenanso miyoyo ya anthu m'Malawi muno. Komano izo zili apo, mwina tinene kuti zimene zikuchitika chifukwa chani? Ineyo ndikuonapo zinthu ziwiri zimene a Mutharika akuyenera asazisiye, zimene zikupangitsa kuti utsogoleri wawo uyende bwino. Choyamba ndi kumvera. A Mutharika akuoneka kuti khutu lawo lili pasi ndithu kumvetsera kuti kodi anthu akuti chiyani, Amalawi akuti chiyani. Nchifukwa chake taona kusunthasuntha zinthu mwachangu masiku 100 okhawa, kuchosa nduna iyi kuyisiya uko, iyi anayisiya uko, ngakhale zina zinali ku ofesi kwa a vice awo zachoka zapita, chifukwa choti akutha kuona ndi kumva pamene zinthu sizikuyenda bwino. Chachiwiri ndi kupanga chiganizo. Timanena mobwerezabwereza kuti ntchito ya utsogoleri ndi kupanga chiganizo. Sumangoyang'anira anthu akunena kuti apa sizikuyenda, iwe ndiye kumangozungulira ngati mmene unalili utsogoleri umene wangopitawo. A Mutharika akupanga ziganizo, ndi chifukwa chake mwachanguchangu pena pake akaona kuti sipakuyenda bwino akumapitapo ndi kukasuntha zinthu. Zinthu ziwiri zimene zizi ndi zimene zalimbitsa utsogoleri wawo kuti masiku 100 anthu ambiri aone ndithu kuti tikulowera Wawa Malawi, wawa wawa, aha aha, apa pano ndi nthawi yakuti ino tikumbusane kwa anyamata aja wa MCP amene munanditukwana za mkabudula, kunditukwana ndiye ndinanyozedwatu nthawi ya kampeni ija, kunditukwana, kundisavula, kundinyoza, and pano pano zipatso zikuoneka. Mukhoza kuona kuti despite kuti mavuto samatha, koma at least anthu chimanga akugula motsika. Of course anthu anagula fertilizer modula, komabe government panopa asiyana, singayembekeze kuti zinthu zikhala chimozimozi ayi. Lero good news inangobwera, cement wasika mtengo. Ndipo anthu amene muli ndi ma project amene mati cement anakwera pakati paja, cement anakwera ndiponso cement anayamba kusowa, aja wa achina Vitumbiko Mumba aja amapanga za daladala kuti zinthuzo zizidula mwa daladala. Ndi panopa ifeso kuchipani chimene cha DPP zinthu akuzisisa mwa daladala. Ndiye mukhoza kuona zinthu zina tikamatukwana tizitukwana tikuziwa, tikuganiza kuti abwino ndife anthu akudowa, anthu akudowa mitu yafe sigwira, anthu akudowa ndife anthu osazindikira. Nde ndikusazindikira kwathu kucha tiziziwa kuti dziko ndi la tonse. Chimanga chasika mtengomo, inu simukugula chosika mtengocho. Apa fetereza tayamba kukupezekanso pompano kwambirimbiri. Ulimi ukhaophweka kwa anthu amene afuna kulima, azilima chakudya sichimaso kwafa ziko chakudya chisamakhala chodula nziko ziko chakudya chija chisipezeka, anthu azikhala ndi chakudya mnyumba. Kuti ukakhale chakudya chilipo mnyumba, munthu umaganiza, brain ija imayamba kuganiza bwino bwino, brain ija imayamba kutani, kuganiza, umaganiza maplan ya. Ndiye tiyeni tizipemphererani dziko lathu la Malawi, kuwapempherera atsogoleri athu. Of course sangakhale perfect mzonse. Chimene tikupempha chino kuti atsogoleri onse amene sakuchita bwino tisasekerere ya ya zikalakwika zinthu kuti tiyankhule, kuyankhula kuti sikuti ndi zolakwika ya, tikukonza dziko lathu. Maona dziko lathuli ndi latonse, tonse ndi Amalawi. Palibe kuti fati uli ku South Africa, uli ku China, uli ku America, ndi kuti iweyo basi siwe Malawi ayi. Aa, ndiwe citizen wa Malawi. Tizapita kwathu, tizabwerera kwathu. One love, guys.